chini bororoni bisingo kaisa trend tabok nukjagui tongo youth ni bisingo koksitra chawui koksitra belai koksitra use khai nai keuno roast khlayo videos namo good nung video khlaimano nung ahke income source obo khlayo roast khlayani rengkhati prasarok ang to wansongmani asuk ongya khuna tak bhnai but roast rok khlaimano but asuk limitless koksitra I hare chini ti prasarok amsik nya khona ni wan sokuino chini nai patal kuinani formula nawi politics thangnani chengmani chini bai TANUSHREE TRIPURA tabok ke ti prasarok bai roast khai jagui bokrok gurijak thik ase nung khok sitra bai roast khaijak mar no chajak phana ungui mano au chajaya no mangnai pharingke chung tini ni o video go khok sitra saya kare khok kaham bai no chini bai TANUSHREE TRIPURA no roast khailinai roast to hinjana inglia ase obo expose no hini man khata hinge in future nini family onglak nung single no tongbai thanai om haitoya nini bu salsa family ongnai nung bu salsa bufa ba buma ongnai that time nini bu sa nini o videos rok no winai tamshrungnai ai hai re brain wash bunung khainani rengkho o kokno ta angsino no sungnani tongmani nini to busa se ngui tangkha motamuti torui si tongkha angsino no o kokno sungnani tongmani nini busa bo buskani salo kolo kotor ngui songsar to khanai no ajoro bo nini bagui tam wan sognai Au ani ama bo ekdin salsawo ti prasarno bukas namai kobor namai politics thangi faikana di wan soksinai bayap song chini bai TANUSHREE TRIPURA ti prasarno bomo hai politics thangi tong abono ang tinini o video norno sawik narwano sawani tanglakan ke jong poilani siming no eba yaphangni siming no ma salaisinai TANUSHREE TRIPURA bayap song ang norno oskango samani o game no ta thangdi rang tiklai mania hanai tobo o jaga rang tiklai mano do kisa late chingo 48 gonta ni bisingo no norok o game ni bank account no rang tiklai mano do pharingke jara thangmu sugui tongnai no ang kisi sa phrangi ro no o game no bahaike thangnai aro jaga ni game o gobang mano thangjanai le tongo do to bang no PUBG no thangai phunuk sinai aro jaga nung kun phan kanya nangya spin khlai kangka paigo leine rang spin khlai mani 6 khan free spin manai thangkha tabok nung aro jaga kunu khanya na hai nai tongkha paigo kaisa box nangkha teka sanang pika obai kini ni bike tong hangke tebe box bang phanu manai mano do tobo ang to Jharkhand manka Jharkhand nai ang rang o jaga besik manka 1650 ekono banati pana jono pas mana 96 taka 1696 taka manka do nga tabo haina second spin an bike tong le haina nang pika ar jaga bu wasa spin khlak kan ni bike tong khanke free 6 khan spin ong mano do ke obai ngangke rang bu bang mano a jaga bo najule an jate pro to ani Jharkhand si box nango tabong khanke tebe Jharkhand sani kobang kung nangai thangka nini bike ni sapota nini bisik bike tong aja ko ke ar jaga nini o box kabang nang phano o box ni bisingo mane ka hamnyang khangke ningrang kabang maya aja ko ning just box bang phan nangai tone thaising no ani o box Jharkhand phano mane ka ham kam tongo do inge tadi ar jaga 1x rock 2x rock 4x rock 1x rock o bai mangse inge kaisa box ni 8x rock 6x rock 10x rock le ne kaisa 10x bai jang o bai ke box ni bisingo mane ka ham kam tongo ke rang kabang mano nai tabu buskang man pika busuk khabo 5472 taka rok manai thango angka bayap song norok na amsa kabang thungui phunuk liya direct rang tiklai phunuk sinai 500 nang tiklai nei kabang ya ta confirm ranai confirm rakha tawa ani bank account habis thangka ta payment history phungnai le 500 pending ko chole ja nai di ang busuk kabang ajaga withdraw khlaijak ngke norok thangnai musku angke thungui mano kuno force to khaya thungdi tobo nini bank account na kisa rang late hanai 48 hour ni bisingo complete ngo kuno tension TANUSHREE TRIPURA 2017-18 bo BJP khlai tongmani kecharo koyek bosor bo kemoi tongkha aboto bini personal problem ungnai phiaba bo 2023 jongke haino hai bo politics o comeback khlainani start khlaifika obo bobai khlainai abono norok kam ke bujdi ageni politics bai tabokni politics kebang mano pheri thangjak age o hangke nung mic go basawi kok sanani rengkhan keno post manai thango power manai thango position manai thango neta peta ungnani bagui seat mano obai ta phiaba tabok hangke nung kok sana ringma baya nung mic go basawi kok sawi manma baya nini thaniwo fan base tongnani nango nung kaisa post nanani position nanani power nanani ningkhangke nini thaniwo fan tongnan nangnai nini thaniwo follower tongnan nangnai nono hamjaknai tongnan nangnai nini kokno joto kaham hamya jotono bisas khlaigei puito chanai tongnani nangnai aboni bagui bo tam khlaika social media no use khlaigei Facebook o videos namnani start khlaika bomo hai video ongkangkai je tabok ti prasarok nangui tongmani o kokno teibo khorang tichanani start khlaika tabok rom de chini ti prasaroni current krei nok krei kithai krei obno teibo khorang tichanani start khlaika
Chini Kokborok Roman script ni bagai khorang tisaka jekunu jagao bwrwirok romfrejaka bujaka tokjaka hanke abono tei bo khorang tisao tei bo chini tiprasa youth tongnai rono target khlaigei relationship tei break up ni motivation video rok bo snamo relationship by mani main reason hingke no ching কোনো রিলেশনও থাকমানি পরে এবা কাইজাকমানি পরে চিনি যে পার্টনার দङ जों বনো টেকেন ফর গ্রান্টেড নাই পাই ব আনিনো ব তাবক বিয়ান পাই থামাই स्टार्ट करो tei bo je chini tiprasa bekar klai tongnai aborni bagai bo motivation videos namko je chini tiprasa rok nangkugui tongmani o topic ne tuibo kaisa pano badroya jotono videos namui paibekha tamani bagai politics thang kangke poile sekang followers nangon keba followers ni bagai ang party ni po bubuji ang but ang norono guarantee ri samano kaisa MLA kabangma beton mano do 50 plus lifetime mano bayap song teibo bo o je bini videos na mani bisingo je bini character tong mani abo bo saksakno sikla khai phunugui videos namo tamani bagai chini ti prasa je sikla tong nairo ni bakhawo jaga nanani bagai क्या बात कर रहे हैं abno ang norno sbai sawano one sok din khoroksa ti prasa sikla angei ti project bri sikli no mohai khlaigai ti prasarni amsik nangi tongmani kogrno amsik kam khlai explain khai sawi tongmani nugui tongkhan ke nang proud feel khaini dekhaya obviously khainai एडीसी में कुछ है कुछ भी नहीं है जाति धर्म को लेके लोगों के सेंटिमेंट को लेके आप एक दूसरे को उकसा सकते हो असुहुक्ला हम नहीं है चुंगे लामैया nung bini kongno khnawi jajakmani ya golobo nung bono hamjagui thanaiko bini bagai nini bokhawo extra jaga nargui renaiko abno hno crash लव क्रश का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में समझ लेते हैं norok bisas khlayanke bini kacham video thangi naidi bokhoroksa hindu bwrui ingei kaijak bwrui ingei bini yago kaisa phana nung sakha mathia kanjak nugya angnai sindul phuljak nugya angnai au mongol sutra kaisa chikonte kanjak tongo tobo obono kebo chongui mania mongol sutra hnai haino normal mala hnai ni chungwan choknai botomani bagai sakha mathia kawai sindul phuloi videos namyaba sakha mathia kawai sindul phuloi videos na khangke to tiprasa chala je single tongnai rok bono hamjaya khanai big fan yangnai akon bole bsai bsa ganang singba swabono la hamjak sinai ba aboni bagai no sakha mathia rok sindul rok phulya ke bo videos nam kata अगर आपकी दुनिया में हजारों फैन है तो मैं उनमें से एक हूँ अगर दुनिया में आपका एक फैन है तो वो मैं ही हूँ अगर दुनिया में आपका कोई फैन नहीं है तो समझे मैं मर चुका हूँ tabok to bobo sakha mathia rok kanai videos namka o jepro respected bubakra ang BJP class nei ano chaya town sok di hnai bokaisa videos nammani apro ni simingke to mathia rok kanai videos nammani chengkha bobo tabok ba fan following khawi tangkha ba teruk bis nukhari tongkha ta bayap jong amsuk drotai saiman laikha chini bai TANUSHREE TRIPURA Facebook o phaigei chini tipra sarong ni bagai amsuk kaham tamani bagai videos nam paikha followers ni bagai o followers bo BJP party ni bisingo seat nana ni try khlaio MLA montri chana ni bagai नरोनो guarantee ri samano kaisa MLA kabangma beton mano do 50 plus lifetime mani thanga tabok baksa borok sanai bo chini tipra sarong ni bagai amsuk kaham videos nammani bini tam chayang kharok hnai abrang norono pura sabai sukrubui saliya patto salaisnai phiaba kisisa sawi reswano bayap jong bini video ni bisingo nugui mano koyak mas ni sikango kumarga do khoroksa bwrui wan sarok bai bujak mani ajoro bo amsikene jole jaka bini video ni bisingo no srai nugui mano au videos namkha khorang tisaka belaikeno kam wngkha phiaba bo bwrui rokno yakti samani amsikno chajagya ngui tongo henke thangnai koyek din sikango no projwal ravanna Karnataka ni ngui BJP ni Lok Sabha bachanai khoroksa member bini video clip 400 khani saipeno kwbang kok viral ngo 1 sok di 400 khani saipeno kwbang kok bomai video khangke bwrui rokno rap khlaigei video ti samani clip hengkai tabokokhe obosi bo amsungno bwrui no yakti samani bumani rap khlaimani rono chajagya ngui tongo henke BJP ni neta projwal ravanna 400 jona ni saipeno bwrui kwbang kok abono rap khlaigei video ti samani korno ko botangi sawi khnarolia eba o brironi bagai botomani justice thanai videos namliya पीएम मोदी जी की स्लोगन याद है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ tabok baksa borok sanai obo chini Tripura ni khobar ya baire ni khobar che hinai
Hengkai bo jodi se chini Tripura ni khobor mangse sawai tongo baire ni kogno bo sasi saya hengkai Uttar Pradesh o Ram Mandir snamjakmani kogno tile bo tomani bagai sawai tongkha ba अयोध्या के राम मंदिर के लिए और रामलला की प्राण प्रतिष्ठान के लिए आप सबको ढेर सारी बधाइयाँ। Bayap song abai kok kabang mana tongo os kango bo patal kenya bubagrano amsikin khuk sitra bai saka bo amsing na bubagrano hamjago respect ro henke o TANUSHREE TRIPURA bo tomani bagai ajaro bubagrani bagai bo kok salia bayap song obai teibo kabang ma kok sajanai tongko tobo ang norokno jora krini bagai sbai sukrobai saimanlia jora tamani bagai kering khangkai Anio kaisa sponsorship sok paimani bo video upload khaisdi ne jalar mani se thaglia abuni bagai pura video snamna hinpano complete klaimalia abuno sung part 2 kam ke saimanla sinai channel no tabuk jora tei subscribe klaikong klai ready tabuk to klaikan ke tamjani hai kusung rokas phayo belaina aram nango klaikong klainedi norok belaikana aram mannai